من عصيت الله يوما غافلا فنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صمتها لأطعت خالقك الذي رباك لأطعت خالقك الذي رباك بصر وسمع والكلام مكمل سبحان من أعطاك ثم حماك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. Wanama Maislamu watukufu, ikao domloba zimanami haruma ya darsa yinu na mumnikoni zintosa njema za Kiislam, ni mwambie nuka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haizo ya maudhu ya leo ngarjuka ya haruma oonesa utukufu wa hizi hukume za huu mwezi wa Dhulhijja, ikao ngarzandisao maudu mtanu insha Allah. Aizo abo yonde maudhu ngarjuka ukaniyo ya honesa wa utukufu wa hizi hukume zinu hamade namna za onesiwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikao ngabo hadithi zinkizi onesao au ngabo hadithi zionesao utukufu wa hizi nsihu zinu, na ukaya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yonge onesao ila rehma ya hahe na shilairumbi shahahe haruma zila zumbe za hahe. Na ukaya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hajali yokanga bo mawasim ngabo period na makati ikao hayajali ya ukaya ike furswa hosolimu wa rumahahe ya ukawajirejeze uha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya ukawalemanza watahe maghfira ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa yaka Mwenyezi Mungu harihumbu shaharijali ya ukasiti maasumin harijali ya hanamna yakao ngiyo tofauti na ala malaika, harijali ya wingi wa hatu namna ikao ngiyo tofauti na ila mitume ikawa joka ujojo kwa malaika izo ziumbe za umba hanamna inro ajiya uka wokwa waji maasu ishohindini hajaha umbu wanadamu hamada si ama hawatunguwa hawasafisha hawajali ya ukaoma maasumina nade mitume nade manabii hawajali ya ukawo waja utena wokwa afanya makosa ama sirabakia wa harijali ya ukahindi si ujo urenda njema habadi namna ikao si ujo urenda naye shaila rehma ya hahe wayajoka narjuhenda hata wakati ghafili hene dunia, narjuhenda hata wakati rizime harumo waasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Riduaze uka Mwenyezi Mungu yende urinamesho, riduaze uka Mwenyezi Mungu wande yarumba uri ruzukiyo uri ko unono riaishiyo harumo ardhi ya hahe rafihniwa nele bingu la hahe ri ronfia harumo hawa ya hahe haina ndongoro iloniyo Mwenyezi Mungu yende yarinika cha wakati mwanadamu yujo uwaza uka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala liyamfanyilia hizo zonti pia ikaonge lazimu ya shukurie na ho shukuria na ula humtoe ho shukuria na ula udungaze amri zahe ho shukuria na ula ujende sahule na zilika wakati hanza. Amma mwanadamu godu hadua za hizo zonti pia hanjia haruma urenda nayi hanjia haruma wasi Mwenyezi Mungu haranti ila devoir yahe na ila mission na ila wajibu ya lazimu ya zitekeleze haizo hunu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala dobahanu ya rudia ribenulie ila rehma ya hahe nando kaya katuri ranti hata wakati waziliwa ya jari liwe na mauduntu wa kiyama shahunu harudi hajari hansi za nyakati ikaunguri paro nguparo izumbe za hezo ntipia ya ukahenyi waru mwahangu na mje mtahe maghfira ya hangu na mje mrengeze omdungano wa hanyu nami na dokamlekezi ila relation na ila alaka ya hangu minanyi ya ukamreje harma yetu ayo huntwe haizo ngamjo mnikanize thawabu
ikauze thawabu hizo ngazijo mtongeza ni mshinde mratrape zila nyakati kaundo mwazilata haruma ughafilifu, haruma negligence, haruma uduaza zila wajibu ya lazimu mzi wangu wazifanya. Ida nabonga joka ujajero ndo kazema wasi mgizo zinji hari hanti zanga sirka haruma mwezi wa Ramadhan, haruma mwezi wa Ramadhan hari hanti za Lailatul Qadr rijar jar jihunduka habaha haja hari hanti za haruma zinyakati zinuri njiyao na ade zinyakati za hej dezinti hukume za ho mwezi wa Dhulhijj ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajalia ukazinti huzinu zinde zentihu za huenda mruende yatekeleze nguzo ya tano ya Uislamu armaula ikao ndio joshinda abaliman istata'a ilayhi sabila yejoshinda ende ya hiji ndo wakati ya ukamru ya rohe yafanye hiji amma haonokaya ngabwala nrika ngwajuka nezi nafasi za ndo hiji wende wa honda neneze thawabu zitonchash shaharudi haonokanga bwanrika kwa waju hanza wende sha kwa tina zilanchida rekanchida za mali rekanchida za ukaya wake na ula wakati wahenda au wabuliwa bake visa ukamrwa hundo visa yende au abaharujo kabujajeru hundo kanga si haruma wakati wa uwade wapeu na ndo wade wa corona milango nezinzia zibalo za honda ho heji haizo abo wa heji ndo walo suudi bahi amma walo harbazi ntizi rwajina yabo sisi baishede ya jokane zina fasi za mali yende shakati na zinchida au kaka na hunda nzia yende haizo hundo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hautahailo warumahe wonti pia wake haruma ze faida za hezi ntihuzino wake haruma ze rehma za Mwenyezi Mungu haruma ze ntihuzino wahundaneneze neema na zilazipawe ikaundo ya zihanti za warumahe haizo hunu haja alia namna yasa tena ya ukangarujuju ushariki ya nasino wananyasi walohu laboratu henda iliri hundaneneze thawabu haizo wabunga rujoka ujojaru hundoka yabo zinti hukume zinu 10 Dhulhijja Mwenyezi Mungu hajaalia ike okazio ya warumahe wonti pia ruwa ushinda wendo heji ruwa tojo ushinda wendo heji hajaalia ukaike okazio ya uka haina mrujo kautaha maghfira na tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bujo mghufiri haina ujo kautaha wingi wa thawabu Mwenyezi Mungu habuwe milango wa heze thawabu hizo haina ujo kautaha zaradhu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unu Mwenyezi Mungu habulilia nonondo hamifereji zila radhi zahe ya haina ukao dojo kauzihutajia idhan yabo ngarinjiyao haruma banzima audu ngarinjiyao haruma wakati mtukufu haruma zila nyakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazitukuza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wonde yariuma wala katina mruho jumahe haizo abo hariumbu haubu haina hindushonti pia sha haja haruma zila ziumbe zahe haja hatungua nrongo hatungua nyakati hatungua wandu hawatukuza hujuma owanrojina uno harumo wanadamu hatukuza emitume ojumo wanadamu wanti pia uno harumo emitume hatukuza emitume mitano ambao ulul azmi min ar-rusul harumo emitume mitano haja hatungua mtume sallallahu alayhi wasallam hamjandio kandi wa kairi wa emitume yonti pia uno ngarjoka ujajerundo ka harmaze plus Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikaonde yaumba ya ardhi kamili amma haja hatungua mahala mararu hahutukuza nando mahala ndo msiri wa Makka ndo msiri wa Madina ndo msiri wa Baitul Maqdis Masjidul Aqsa haja aliyoke mahala ni huraru iho ho hakayiri ho hutukufu rahano mahala ni honti pia namni kauye swala ujo swali mahala ni yabo kujima yabo keti sawa neze swala ujo swali mahala ni hurajina harmo mahala ni huraru yuhatukuza makando handani o hadunga do msihiri wa Madina o hadunga bodo msihiri wa Masjidul Aqsa mana akautungwa hindi Mwenyezi Mungu yende ujuo zabari hindi ni akautungwa mahala niyo rahalo mahala ni honti pia ununga joka ujajeru ndo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakautukuza nyakati ununga joka ujajeru ndo ka hatukuzo mwezi wa Ramadhan haujali ukawo mwezi mtukufu raha nemezi yonti pia unu hakautungua masihu harme masihu yonti pia hatungue masihu ya Lailatul Qadr haijali uka masihu ya uyoka yiri rahana masihu shiwi yani rahana mezi shiwi alfu shahr yani maana yuma hamengo minane na miraro
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakautungua zensihu unu hajahajalia harma zensihu hajahajalia ukaya ngabo zensihu kumezinu ikawa hambo ayamul ashr min dhilhijja ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitungua hazitawa hajalia ukazi amali mruyazi fanya harma zensihu kumezinu yani yujibi wanizo raha na nsihu zinroaje nalioka ujejeje hundoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harma wa mfumo hajalia ukaya yejuma wondo usiku mtukufu harma zensihu za mfumo pia unungalioka ujejeje hundoka harma zinyakati harma usiku hajalia ukaya masihu ye juzu ya mwiso harma masihu yani ukaua wakati mtukufu wakati wa baraka raha na zinyakati zonti pia bimaana hizo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu ma yasha yauumbaisho yanzao harudiwa yakhtara hatungua hatsaua hatujuzi le kaundo yazitukuzao yazionesao kazoza kairi raha na yezinroaje idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harijali yenye zinyakati zinuri njia ora nzima audu zentihu zinu azijali okaizonti hunyitukufu tihu za baraka tihu za ukayamru yazidisha amali njema yazidisha ibada yazidisha taa au kauondo wakati wa maghfira uondo wakati wa tauba uondo wakati wa ibada ya ukamrahu ndani na thawabu zinji ya ndani na zira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala idhan yabo yo occasion ku ya lazima haina mzima harumasi ya yiprofite au kakatujua ka enga bjorudiba pare hani he occasion ya satena baada zinsihu zinu engu jokana muo rikana wenji rakada sinao wajotarajia waje waaishi zinsihu zinu hamadi namna raishi harmo mwezi wa Ramadhan shanga wahafa qabla Ramadhan ngabu wafa harmo mwezi wa Ramadhan ngabu wahafa baada Ramadhan sisi Mwenyezi Mungu ari hantina muhataba riomba Mwenyezi Mungu ari hantina muhata ri yaishi zinsihu kumezinu nane zinsihu ndarozadu ngayabo ya ayamu tashriq ya ukarifanye ndongo njema za utongeza ya ukaya rizidi thawabu rizidi ukurubi fosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haidha ruhandani zi ayamul ashr min dhilhijja zinsi hukume za mwando za mwezi wa dhulhijja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonesa utukufuha ahadani nando ulaba harumaye Qur'an ya labe nezinsi huzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haruma suratul fajr bahim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halaba amba wal fajri ngamlabo ne al fajr wondo na wasubuhi maana hunu Mwenyezi Mungu halaba no mwando wa usiku wal fajr baada abuha jahala hinzi walayalin ashr nane masi hukume wanaziona wanesoka layali bimaana izonde zensi hukume za dhulhijja baisha le kalima lija laila lija masihu amma risidua za ukaya hindi usiku haruma o mwezi wa haruma o mwezi yani ngabjamba sanatul qamariya si hundo kaya esi ujuwajo ko mwezi unjia bimaana abore sarinjia o mwezi wa Ramadhan au rinjia o mwezi wa dhulhijja diko mwezi woneha yeo mwezi woho ni hasandai woko one hawa asubuhi wala woko one hawa dhuhuri shawoho ne habo maghribi bimaana abo maghribi risarinjia abore sarandisa wo mwando wa hemasihu aizo abo hungaljoka ujajeru hundoka usiku ngwandisa oranziye masihu ushelewa uo mtana bimaana abo magharibi ya leo dabora ndisao mfumtano bimaana abo haruma wo mwezi wa dhulhijja ngarjuka uandisa ye magharibi ranze magharibi ya leo ita nabo hunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ya bawalayali na ashri ne masi hukume bimaana abo hakaukusudia wo mwando yani akaukusudia zensi huzo kume shaha handisa wo mwando wa haina usiku au kawo mwando ngwandisa wo ye masihu shako twandisa bwa asubuhi usiku ngwandisa wo magharibi shako twandisa bwa asubuhi ila nabuhunu walayali na ashri huni maana abodo kahindi ay al ayami al ashri min dhilhijja dezensi hukume za mwando za ho mwezi wa dhilhijja idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hunu halaba walayali na ashr washaf'i walwatr halaba neshe hisabu
ikawshe isabu shoka hiri ya adad ze nombre zoka hiri imma zoka shaf'i zoka pair au zika watr au zika impair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halaba nezikao zoka pair yani zoka zili wal watri na nazilika au zoka igume. Idhan abuhu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ba wal fajri wa layalin ashr halaba nezenti hukume zino na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hunu yonjo ulabana haina hindu shonti pia. Amma ni kinyume sisi si karjulaba illa billah illa ikangari labauri labe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo haram wakati mru ya labao ya labe na mbaba hae au na mzaza hae au na mtume au na walii choka yonti pia au na hindu shonti pia sheika mrungu labo nge lazima mru ya labe ha Mwenyezi Mungu mrambe ngamlabo ha Mwenyezi Mungu mrambe wallahi billahi tallahi wa rabbil Kaaba wa rabbil Kaaba yani bimaana mru ya kumbu we Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngamlabo hemfa umewahe al-Kaaba ngamlabo hemfa umewaho eziumbe zonti pia ngamlabo ne yani umba ngamlabo ne yaumba haina shilio ngamlabo ha Mwenyezi Mungu yende mlabo ikawo sahih. Na hundo Mtume sallallahu alayhi wasallam amba ukaya man kana halifan haina mruanzo ya labe falyahlif billah na labe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man halafa bighairi llahi na haina mru ya laba na hindu ito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukati halifu ya al-Kaaba au ti halifu yani fasirablo kati labane al-Kaaba au ti labana Mtume au ti halifu mbaba yangu bimaana abo faqad ashraka ikaha kaujoka yani haina mru ya laba mlabo hamandu yabunge lazima joka abo hashirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abo afanya hindu shambao shirk. Amma Mwenyezi Mungu yujo ulabana haina hindu shonti pia na banumla abo wakatula bao bimaana balao ngwanzo uthibitishe ndongo za ukaze ndongo zinu zoko ili na kabati hindu sha utongeza haina mru ya kubali hama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kauo de alhaqul mutlaq yonde sibuzi ya kweli. Idha na wakati ula bao wavumbu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yabo yohamba hindi yohamba yamin womlabo ikaonge lazimishao wala mrikaongo labo hosoni mahe ya ukubali zile ikaondo wazamba ne ikaujaundu hokabala ukaulabandabo bimaana abo ule kosa hilo libakishalaha howe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kabo ngiyo hamahiri husankada na haina za kairizo tipia hata uwasulie juma ya some na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimaana abo ngiyo onesao mru mwenzanda abo enda mno na mru hamandu wonge na makosa enda mno. Na huno harumwa ya fiqhi unungabo mlango ambao babu ndo mlango al-yamin yani wa ulaba ikaw yo wazi wajao tena min wasaili miongoni mweze ze moyen ikaw za hindi za ithbati za uthibitisha za preuve. Idha nabuhu wakati harumaze mahkama zohenda hata ziwasulida rajambo kange lazimu mlabe wakati bato dalili zonti pia waruwa suluho mwisizoni na ndo kamru ya labe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ukaze nongozi nunja zifanya au ze nongozi nuti zifanya au zinu amlabo Mwenyezi Mungu kaze nongode namna yinu au tinde namna yinu yabo bakishoka ikau saulaba yabo yo wazioka boze nongo yabo iwe dalili saitosha ibakisha ya ukaya haina ndongo mru ya laba ya ukanga mlaba ukamjo fanya ndongo fulani au hata fulani yabo isairende hokangiyo wajibu ufanyeze nongo zila badi ekaze nongo zila zondongo za maasi haina mru ya laba afanye nongo za maasi yabo hunu yatifanye maasi shabo yo lazimu yaje atoe kafara ikaula ba ukango joka ufanya ndongo hunu zo ikauze nongo zila zote nongo za maasi yabo ndio kangi yo wajibu ze nongo zila uzifanye ikazo nongo njema ikazo nongo za kaidi wa illa yabo ikazo tinde namna hiyo abo kuna uzifanya shabo hununge lazimu utoe kafaratu al-yamin hamade namna ikawe kaula ba kujafanya nongo zila wamba joka ufanya hujazifanya shabo hununga kwa makosa na ukange lazimu waje utena mruya towe kafara. Idhan abo yongeone sawa kahindi ngeone sawa muhimu wa ulaba. Idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati yala baona hindu ya bunganzo aronese
ye manfaa ne faida iliyo harumaze nongozila au ili onese ila importance na ula muhimu wa heze nongozila. Idhan abuhunu Mwenyezi Mungu wakati ya laba wa layalin 10 min zinti hukume za mwando za huo mwezi wa Dhulhijja iliyaronese ula muhimu wa heze nti hukume hizo na ukaizo nti hunjema za baraka ya lazimu mwanadamu muislamu yaziprofite haufanya amali njema haujikurubisho ha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Miongoni mweze nongozi wonesa wa utukufu wa heze nti huzinu ziarjoka ujajaro ngazinde zinti hu za huo mwezi wa Dhulhijja bimaana za huo mwezi wa Hajj ne Hajj ngajuka ujajaro ndoka yonguzo miongoni mweze nguzo za huo Uislamu harumaze nti huzinu ngabo usiku ambao yaumu Arafa ikawa usiku mtukufu halisi ikawa usiku ubaliao ya Hajj hiyo au kama tumehamba al-Hajj Arafa ya Hajj Arafa haina mruyatu hima harumale badala Arafa na yeye ndiye afanye Hajj bimaana abwe fasilabu bimaana abwe kajafanya Hajj. Idhan abunga joka ujajarundo kaya usiku wa Arafa ngo parihani hao harumazensi huku umezinu harumazensi huku umezinu ngabwe yaumu ambao yaumun nahri nando usiku wandu watinzao ze udhiya ikawa usiku huo ambao yaumul Eid do usiku wa Eid. Idhan aboye feti ya bili harumaze feti mbili za Kiislamu ya buhunga joka ujajaruhunre de Eidul Adha ikaonge parihani hao yensi hu yakume harumaze nsi huku mezinu za huo mwezi wa Dhulhijja. Yarjoka ujajaruhundo kaya ngaba parihani hao ila udhiya ikawe udhiya hiyo iyonge jo itsanganyihe bamojaneze nongoza he Hajj ikaonga zione sawa za uzirejeza na urirejeza harumaye tarehe yambayahatu Ibrahim alayhi salam na Ismaila alayhi salam ikau yokiswa ikaunge fungatana uwaja utena nezelongo za husu ye Hajj ikao wabwala walo Hajj wafanyao zenongo hizo shanga bonongo ikaunga risharikiana nao nanda ulaudhihi wala mnyama ikaunga jojaruonese wa utukufu wa udhihi yo ensihu ya Eid au ensihunda aruziliwa baada ya hensihu ya Eid ikao ya hamba ayamu at-tashriq. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada rasaraone saukaya Mwenyezi Mungu havumbuwa utukufu wa hizi tuzinu nando kahindi layalin 10 dezinti hukume za Dhulhijja ikao wanazioni hunu fasiri ze layalin 10 ununga bo tafsirin wa jina waone sauka layalin 10 izo dezinti hukume za mwando za mwezi wa Ramadhan ngabwa jamba layali na 10 zende masihukume ya mwisho ya huo mwezi wa Ramadhan. Amma ngarjoka ujajero ndo kaye tafsiri ya he jumhur ikawa ngarjoka ujajero ndo ka miongoni mwao ngarjoka ujajero ndo ka miongoni Ibn Abbas na Qatada na Mujahid yode tafsiri ya hao ya layali na 10 ka dezinti hukume za Dhulhijja au dunga ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ikao waja utena hakaujaya onese utukufu hazensi hukumu yazinu nade hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam yambauka yahiri yambaukaya ma min ayamin kabatintihu al-amalu salihu fihinna ikao amali njema mru yako hifanya harumazensi hizo ahabbu ila Allah yohanzi wa hako ha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam al-10 yatendea zensi hukume zinu. Yani mtume mwamboka kabati nsi huikao zi amali njema mru yazifanya harumaze nsi hizo zohanzi wa hako ha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yazidia ya amali mru yafanya harumaze nsi hukume zinu nande zensi hu za mwando za Dhulhijja. Masahaba wambauka qalu ya Rasulallah hewe nrume ya Mwenyezi Mungu wala aljihadu fi sabilillah hata shay jihadi wa mrwenda yawa ni harumwenzi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeze amali mru yafanya harumazensi hukume za mwando za Dhulhijja ngezidi yawe shay jihadi shawana harumwenzi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume hajibu kahiri hamba wala aljihadu fi sabilillah hata huwa na shay jihadi harumwenzi ya Mwenyezi Mungu
bahingi yontini raha na zi amali njema mndu yazifanya harumaze nti hukume za mwando za Dhulhijja. Illa unumfume ngutiyo badi hamba illa badi rajulun yamrika wa kharaja binafsihi haroha yeye waye kwenda harumashe jihad wa malihi na ubalia ye maliya hahe yende yarumishie haruma yenzi ya Mwenyezi Mungu harumashe jihad falam yarji' min dhalika bi shay'in ya tureje ina mbarongo yitoka yonti pia harumaze ndongo mbili zinu ka harejeinizo oda honiha bimana hende hafu harumashe jihad yeye roho yahe hafu shahidi na hafu harmaila bwana harudi ze mali zahe zirumishiha gareje imbanongo itoka yonti pia sharo ayere ze mali zahe zendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumashe jihad uende mrika uleo nguko mtukufu rahana zila amali kaundo mru yazifanya harumaze nti hukume zile bimaana shay jihadi wishoka sikayiri rahana zi amali mru yafanyao harumaze nti hukume zile shaho kakayiri dekaya harumashe la jihadi wana hata hufushahidi harumashe jihad abondo waka ze thawabu za mru shahid ngaziko kayiri raha na ze thawabu za heze ibada mru yazifanya haruma zensi huzini na singarujua wa haruma usilamu ya ukaya mengoni mwezi amalinku zenda mno za ukurubisha mroha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bahihu ngarjoka ujajero ndoka bahishe jihadi ngisho shamadu shama moja na hizo zonti pia hunu mtume ngurone so utukufu wa zensi huzini ya ukamnyezi Mungu ujibane za ibada za zensi huzini rahana ye ibada au ye thawabu au ye daraja ya hembu ikauleo hende harumashe jihadi shaharu dihare jainamuo batinoka hafia hafu shahidi harumashe jihadi. Idhan yabo inge wenesawo ula muhimu wanti huhamada zinu ikao mtume sallallahu alayhi wasallam arudi hamba ukahiri ma min ayamin kabatinsihu a'zamu inda Allah ikao zonyi tukufu ha Mwenyezi Mungu wala ahabbu ilayhi wala ikao zohanzi wa hako ha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala min al-amali fihinna ay min hadhihi al-ayyam al-ashr yazidiya ula mrufanya amali njema harumaze nsi huzinu aide zinsi hukume za mwando za Dhulhijja haizo hunga joka ujajaru hundokaya emnashoni wamba Ibn Hajar al-Asqalani ikao yemengoni mwe kibarul a'imma khasatan fil hadithi wa fil fiqhi mwinyi shiwaihu ikao shawjuli hania shaka ujashifa siri ya sahihul Bukhari shikwa hamba Fathul Bari bisharhi sahihil Bukhari ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani bai haone saukaya hindi amba ukaya beseye mengoni yani mengoni mweze nongo ikaozi ni benushia ikao za utongeza na mboka beseye yone hikma ya tongeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya tukuzaze nsi hukume zinu dabo yakaya harumaze nsi hukume zinu redo anzara angalie ngarjo hundokaya ye mishinzi yaheze ibada au ze ibada mshinzi zo gazitanganyi hao au ngazujwa hutanganyiha zitanganyiha wazima haruma zenyakati zinu ikao tindongo za ushinda ziparihanihe haruma makati mamwaji amahiri unungarjoka ujajarondoka harumaze nsi hukume zinu shaso alangeye ngarjoka ujajarondoka tumungeye anungwa funga uye tubu khaswatan yaum arafa ngaparihani hauze sadaqa nezi zaka ununga prudiba parihani haye haji na hizo kazi yacho ushinda zimkinishiha haruma wakati undwa jina haruma mwezi wa Ramadhan unu hakika ngaparihani hao ndogo zinji au kanga bo swala ngaboze zaka ngaboze sadaqa ngaboze nongozo ntipia sha unu ngabapuza we haji hauke haji yeke jufanyiwa illa dezi haruma ze ashhurul haji nezi ashhurul haji yabo hungarjoka ujajeru hundokaya yabo mpaka Ramadhani bire unungana bisao Shawwal na Dhulqa'da na Dhulhijja zonde zi ashhurul hajj ne haji huyo yoke jufanyishiha itompaka rinji harimo mwezi wa Dhulhijja hasatan zambisao ranzinde mwezi 8 hata rijeru waswili harmazen ayamu atashriq
ida nabo hizo nongoi kaulunga leo ngarjoka ujajaru ndo kazi ibada pia ngazijojo usanganya haruma mwezi mraji na badie hiji haizo jengi hoka haruma mwezi hunu au haruma zensi huku mezinu ikaunga waparihani ho hiji she hiji ngoyojo rudu uitanganye na zila ibada zinrojina ikawo zo ufanyishi hamezi mirwaji na makati mirwaji zo utanganyiha haruma wo mwezi hunu au kanga waparihani hao yetumu anu wafunga yetumu beishe tinde ya Ramadan shad tumu anu wafunga tumu onu anungwa to zaka hunu ize sadaka ngazijojo parihaniha hunu ye hiji parihanihe hata nezi amali zonti pia njema zojo utanganyiha haizo Ibn Hajar al-Asqalani kwambuka beseye yuwe mengoni mweze hikma ziyatongeza ya ukazintihu zinu zontihu za baraka zontihu za tukuziwa raha na zintihu zontihu ida na mwiba kisha ukahindi amadi namna raonesa ukainu okazion unu wakati muhimu ya lazimu mriyati ulate khasatan arjoka ujajaji hundo kaya sisi hata walanrika ole ongo afanyo jitihadi wafanya ibada watuim Mwenyezi Mungu chaka arjoka ujajaji hundo kaya owinchi wa hatunga sina madhambi ya tomashashi mriyati linde hata la wehu duniani ikao kabati mrujosa ndai iriya joka uroha duniani enge mrajambe wondo wakati mrajoka ujatahe Mwenyezi Mungu yasamihim Mtume sallallahu alayhi wasallam wa huwa al-ma'sum haizo hunga joka ujajeru ndo kaendia kana winji wa ufanya ibada akana winji wa utahastighfar akana winji wa ufanya tauba ili Mwenyezi Mungu yamsamihi madhambi na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hamhafadhi kafanya makosa shayu hauone saila hazi ya ukayema nadamu wa ushukuri ya Mwenyezi Mungu na ukayema nadamu ya ukayafanya ila wajibu Mwenyezi Mungu yamlazimisha uonde yatukuzi wakafanya ibada hawingi za ibada zinuri zifanya waba zininga tahori shenkeze mbabi Mtume sallallahu alayhi wasallam na uonde wika ukaja kana uhitajifu haku au kakaja kaulinda ukaya Mwenyezi Mungu yamghufirie madhambi wala kaja kaukana ukaya yafanyizo zonti pia ila jojo aenda bebo na tujotulwa mroni fatuze sisi ikanga joka ujajeru ndo kaya ngari rutozingizi wana maasi rutozingizi wana madhambi rutozizi maharma ghafla ya ghaflia na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haizo wakati Mwenyezi Mungu ya jamba ukana mje banga mu occasion tayinu ya ukani msamikeni ya bundo bahani ya lazimu mdu abeze yarambio mdu yabeze yarambio ya tahe ya la maghfira ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yinukto ya bili kalitoka ujajaru ndo ka haina mzima harmasi ngena mihima shiwi mihima he nafsa moya mihima he maisha ya mihima ya howana mihima ya hezefami mihima ya nsi mihima ya miji kalitoka ujajaru ndo ka mihima mingi ya rizingiza na nyakati hamanda zinu zinde zinyakati za ujinyenyekezo ha Mwenyezi Mungu mriyale maanza be ya rab au kazi nyakati za tukuziwa zinyakati za baraka hizo ndi zinyakati za mru profite ya tahe rehma ya Mwenyezi Mungu na neema za haku haizo hunga joka ujajeru no kazinu ayyam na zinunti za baraka za uomba dua hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ba khairu duai yekairia heze dua dua arafa de dua ya mruomba usiku arafa yaumi arafa idha nabuhunu wakati ya lazima mria beze ajinyenyekeze yaombe Mwenyezi Mungu yatoleye irere nafsa moya haina mzima harmasi remala hoya hatu remiji ya hatu rensi ya hatu rule mengu kabili hasa tanujoka ujajeru ndo kangasi haruma wakati mziro rilona haina baya lonti pia ima baya ya miji nezensi neze siasa nezonti pia ziriti ya haruma mzinga manyu wenda mno chenga joka ujajeru ndo hata zesu haza hatu no watunga si haruma khatwari wakati kaori zingiziwa na uwadika ukarutu wananguonda hubi na uwadika ule hata mpakana bahaka mtuju yani ashawiri la dalao la uone sawade huo haina wakati rambangu wa Mungu zangu asingo uliru hunduwe njeza haizo abunga si haruma hindi ngasi haruma wakati mziro ya lazima haina mru ya rensi ya nyamize haina mru ya nyamize mbabi ya rensi ula ufahari na ila kiburi na ula ujiona mru ya nyamize ya unokaye mru mbungufu hosoni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ya unokaye mru mbungufu haruma yeziumbe za Mwenyezi Mungu yaziumba zonti pia
ili ajidhalilishe hata Mwenyezi Mungu kabo Mwenyezi Mungu kabati kashif kabati mru wa ujusa wala yatoele balinu illa anta ya rab wala kabati mru wa rutole ya yemihimma roniyo illa ant la malja wala manja kartina mahalani ya utalia wala kartina mahalani ya uvuka illa ilaika isondo hapo jubo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila nabozi nyakati ikaunga zidunga na one mihima inyonti prashazi nyakati Mwenyezi Mungu amuka yani nambenzi mbabije kiburi hanyu mjoka mide na mbani mjokaya minde ulona zerongo zonti pia zimamul umur minde mfaume wa kweli shatinda wanu wajiva zao nguo ya ukao wafaume ngwarenda wezo wanzao aukango wafaume sho ufaume wanrabo ufaume au hata wao kwa tu jimilikisha manfa wala madhara heze nafsa mozao kwa jamba mraji huone kawa tusema kurundua uwa wa dhulumu wa sankada za haki za wanadamu ila tukabala wala ufaume au mvu ila mreleso Mwenyezi Mungu yawarelesa wa ili wazidu hangamia ili wazidu usiho bakasir hoson Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shimfaume Mungu wende umiliki zenongozo ntipia idhan hunu mdo wakati ya lazima haina mzima harmasi yajinyenyekeze yajirejeze yalemanza yafanya ibada yazidishe toa yae la'alla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngujuri ghufirlia makosa yako la'alla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngujuri tolea mabadika ndo yarirema la'alla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngujuri tolea omzingamanyiho waheze fami batomru ishiliano nemru mshenda mna lazima au mru mshiliano nemrumme au mwana yaishilie mbaba au baparihaniho kaya leo baparihanihe namna ya mdungano wa ukweli ukahaina mru yahisi ladha au yahisi raha au amani na tranquility harmo hayati wa idhan zinde zinyakati ya lazimu rijirejeze uha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rifanye hizo mtume sallallahu alayhi wasallam ne masahaba yahahe no wakairi waritendea wakaufanya harma nyakati hamadazini haina mzima harmasi lazima yatunde nyakati nyitukufu hamadazini mrufanya enongo ya mwando ya lazimu mru yaifanye yondo nongo ya mwando ya haina wakati wonti pia yonde nongo ya mwando ya lazimu mru yandiseranziwa haina usiku mru ya njia haina usiku wahea lejua lahea yonde nongo ya mwando ya lazimu mru yandise haina usiku yonde nongo ya mwando ya lazimu mru yandise haina ma yonde nongo ya mwando ya lazimu mru yandise harina occasion njema mru yanjia uharumu hiyo nongo hindi domru jadidisha ye tauba ya jadidisha ye istighfaru ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yonde nongo ya mwando au kauondo mlango yondo la kile ya mwando ya utongeza Mwenyezi Mungu ya ukubali hadani doto jusa ye mihono mrafanye namna yinu ya ukazembi ngamziro dingoni na mimi bo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngamjirenge yo ahdi ya ukaya ranzinda baha ngamanzo ndengeze mfungatano wa hangu nawe na dukaya nike mru mawaza kweli wa hao wa hutui na uhuishilia ze amri za hao na ujendesa hule na haina rongoza maasi idha nighufirilie zembika odo za tende nighufirilie madhambi ya hangu haina narenda zonti pia haina na hamba zonti pia ikao kujakaradhinizo wala gazijadungana neze amri za hao wala gazijadungana ne sharia shahao haizo ranzileo ngamjito nizo nafanya zonti pia na mimi ngamjito harumaze mbina zifanya zonti pia na mimi ngamrongo ahdi osoni mwaho bo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ukansina urejei haruma hizo ikaundo na kaurenda na ukaya nisaidie bo Mwenyezi Mungu nikeba moja no warumaha ho wahutoi nikeba moja no warumaha ho waabudia nikeba moja no warumaha ho waudunga hizo ikao dizo wanzao nadeze amri za hao na ujende sahule na haina nongo mbi ikao ziharaza idhan at-tauba yende nongo ya mwando ikao hata mtume sallallahu alayhi wasallam harambia ukaya hakaustaghfiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina usiku kado mengo mfukare na mfukare au mfukare na ndaru dimana boyo hauone saukaka kajuma ufanya istighfar ya ustaghfiru Mwenyezi Mungu na utubio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah
enyi wandu ikaundo maamini Mwenyezi Mungu na mtubio ha Mwenyezi Mungu taubatan nasuha, yani tauba ya kweli, tauba ya sibuzi ikaonge hakikisha uze sharuti nanda ula mdura ntizembi nanda ula mrujita nanda ula mru azimi wakati rejei harumaze nogo hizo tubu ila Allahi taubatan nasuha. Idhan abo yonde nongo ya mwandu ya lazimu mru yaifa yenukto ya bili unu wakati ya lazimu mru yazidishe hindi yazidishe ila dhikri ya uvumbu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mru yake juma uvumbu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawinji ne dhikri yore kango joka uvumbu wa at-tahlil hamade namna mtume sallallahu alayhi wasallam yamba ukafa akthiru fihinna armazensi hukume za Dhulhijja na mfanya winji harmazensi hizo min at-tahlil ya la ilaha illa Allah والتكبير نوجانز تكبير مرامي الله أكبر الله أكبر والتحميد نوجانز نحمد يوك الحمد لله الحمد لله الحمد لله mriyafanya wingi wa uvumbu wa Mwenyezi Mungu yaposi lazinu bahi shara subhanallah na haina dhikri toka yonti pia mengoni mwiyo ndo usoma ya Qur'ani ha wingi harmati hu hamada zinu mriyafanya wingi wa uvumbu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mriyafanya wingi wa usoma ya Qur'an mriyafanya wingi wa ujana takbir na hungarjuka ujajaru hundokaya Abu Huraira na Umar ibn al-Khattab wakaudo roha hata harma wenda harma shindo wenda ho shindoni wakati wa ujusiza Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar hunu ikema islamu waishie masahaba waishie ne tabi'in waishie takbir ya Umar ne takbir ya Abu Huraira waishie ya jushilia yani harumwazenzi ya haruma ho shindoni wandu onti pia waujusiza haji kuu Allahu akbar la ilaha illa Allah wadoja neze takbiri hizo namni kao mji waudilia mji wa Madina waudilia ila takbir. Idhan yo sunna zensi huzinu reka baada haina swala reka hodahoni reka ndo nziani wa mahala nijojwa humkinishia wandu watu jo tabishiwa yani harmazila ntizahatu za Kiislamu ndoto jo tabishiwa shahu nukena ukirimra minguru hadubo ho marché au yadube honziani yake jumaba Allahu akbar au kanu watu jo fikir kayo dala mate terroristi tawao amma gejohum kinishia mbajeniyo hodahoni wanduajenizo wamisihirini haina bahanujo ukaya udoja niyo hambabi yani mbu yake na wingi wa uvumbu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumazenti huzinu khasatan yawm Arafa wa usiku wa uzidisha ze takbir ikao hununge fani hanihao na wala nanyasi walo haruma ya haji ikao uzidisha inu ambao talbiya labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulku la sharika lak haizu abuhu sisi singarukona ze takbir ili adeka ruanzara ngalgezenti huzinu utimaka wala utiharuma ya haji shahunu Mwenyezi Mungu hatomnika nongo ikao za udoji fanisa na ufanihana na wala wananya ikao ndo alohula wafanyao ihaji. Ila na hiyo mengoni mwezi nongo hasatan yaum Arafa mliyazidishe dua ikao Mtume sallallahu alayhi wasallam anamyokaya khairu du'a du'a Arafa yakairi ya dua au ya dua ya kairi dua yaum Arafa ndio dua mliyomba usiku wa Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli nekairi ya hema kalima nezenongo na hamba rami rema nabii waka kabla ya hangu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah kabati mfaume munyu abudi wa ito Mwenyezi Mungu wahdahu wa yeke la sharika lahu katina shirika naye wala katina mndu wa utanganyiha naye lahul mulku wa yeke yende munyu wa ufaume walahul hamdu naye wa yeke yende yastahiki mavumizo ya kamiliha wa huwa ala kulli shay'in na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujuma haina nongoyo ntipia yanzao qadiri mshinzi wa bali kado tabia bite wakati shaytan bakun rende hapa yakun zila rongo yanzao zirendeha ida nabu ndi mfaume wa kweli de mfaume wa kweli shati ndo la ujoka ukaharuma emarambane uvati na indizo ntipia no udhulumifu
ili yajone soka hindi yende mfaume bayingu shindo hatoa amri ya uranganya au ya udanganya she mfaume waza kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwezi amal nezerongo ikao leo ya lazima mru yazifanya haruma zinsihu zinu domruka nizo mtume akaufanya raire masahaba wa hahe hindi domrufunga zinsihu zinu hasatan dezinsihu shenda yani dezinsihu nane wamweja nenso ashenda ikao yohambwa yaumu arafa amma yensihu yakume ikao yonde junji ya haruma yensihu ya idi ila ambao yaumu nahri au yaumul Eid iyo haramu humrufunga wa usiku huo. Amma zetumu mrungu fungwa harumaze nsihu nane mruarudi hajaha kaza iyo usiku wa shenda ikao wohamba yaumu arafa. Haizo hunga joka ujajar hundo kaya humrufunga zetumu zensihu hizo miongoni mwezi nongo muhimu ya lazimu mru yazifanye haruma hadithi ya boshelwa na mzima harumu harwashe wa mtume sallallahu alayhi wasallam yauni saukaya kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mtume sallallahu alayhi wasallam hakaudo funga kana yasumu 9 dhilhijja hakaudo funga zinti hukume zaho zinti hushenda za dhilhijja wa yawma ashura na ufunga usiku wa ashura wa 3 ayami min kulli shahr na ufunga mtundaru haina mwezi na mtume sallallahu alayhi wasallam hununga kutoka ujajeru hundo kaya harone saw kama min abdin yasumu yawman kama simrikao leo ufunga usiku uzima fi sabilillahi hamyezi Mungu harmenzi ya Mwenyezi Mungu illa ba'ada Allahu bidhalika alyawm wajhahu 'anil nar illa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yohendesa hule ho usiku uzima wayafunga bahiyo hendesa hule wajhahu wa uso wahe 'anil nari nomro 70 kharifan kiasi ya mahamengo mfukare idha nabohunga joka ujajeru hundo kaya omrufunga usiku uzima hasatan siku njema hamada zinu idha nabo yongeone sao utukufu na daraja za thawabu mru yazipari sao na mtume sallallahu alayhi wasallam arone sawa utukufu wa mrufunga tumu bayamba ukaya haruma mtume Mwenyezi Mungu amba mtume hamba haruma hadithi al-Qudsi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amba ukayahiri amba as-sawmu li yetumu kullu amali ibn adam lahu illa siyam haina amali mwanadamu yafanya yonti pia yo ya hahe badetumu fa innahu li yo ya hangu wa ana ajzi bihi na mimi ndiye mwinyi huiliba yo ketunji ya haruma ramadhani bahi shayunge njiyao haruma haina tumu yonti pia mru yafunga hunu Mwenyezi Mungu jiri fumbo kayetumu yo ya hahe na hunu wasiyamu junna na ulamrufunga bimana yombinga yahu hafadhi ni adhabu ya Mwenyezi Mungu waja tena yombinga yahu hafadhi na maasi idha nabohun ngarjoka ujajeru hundo kaya zenti hushenda zenti hunane zo sunna ukamruya zifunge kwa yaju hambaye yaumu arafa ikao mtume sallallahu alayhi wasallam suila an sawmi yaumi arafa hauzisiwa naufunga usiku wa yaumu arafa baihamba ukaya yukaffiru sanata almadhiya usiku uzima unwekahu ufungu nande usiku wa arafa yani yonde mwezi shenda shande mwezi shenda ya usiku la wanduwa himao wabadaju arafa hunu ketu lazimu mru ya jitrompe ya ukaya bonde mwezi shenda nganzo ike mwezi shenda ila o mahalani uliyo sheikenge wafikianao no usiku wanduwa diyo arafa wa illa ikaha made namna wandu wakawazoea halembabi ya ukaanguka wazingara legiri la ukampakande mwezi shenda uja ufunguye mwezi shenda na yundi ho kabala Makka yaumu arafa ikajana ne mwezi shenda ngiyo leo uja ujihantuka ngo ufunguye mwezi shenda niyo geja udunga na ukaika usiku wandu walo arafa yabo ufunguye mwezi shenda chakuja funga yaumu arafa izo kweli yo ukande mwezi shenda mwezi kume wanruwa swaliye yidi sha mwezi shenda yanda hu de mwezi shenda ya hula wanruwa fanyawe haji
bimana we calendrier ya lazimu wandu wadunge de calendrier ya Makka de calendrier ya Saudi mru ya joka hindi mwezi shenda Saudi bimana do usiku wandu wa hima wa Arafa halafu usiku huo ufunge yetumu usiku huo yambao yaumu Arafa ensi huyabili wandu wa swali ya Idi al-Adha. Idhan mtume hauzisiwe yaumu Arafa ambao kaye yaumu Arafa usiku uzima huo yukaffiru sanata almadhiya, yani youfutia mru ye madhambi ya homa hawavira walbaqiya nana ulama hawandu mru yaishiyo ulama hamru yaliyo bimaana Mwenyezi Mungu youfirilia mru ye madhambi ya homa hawavira na unuma haikaundoriliyo idha nabuhunu mrungu samihilwa madhambi ya mahamili yabo yoti fursa wala yoti okazi ya lazimu mru yasiuhe wala ya lazimu mru yafanye ulemevu shau yo fursa ya lazimu haina mzima harmasi ya irenge hamuhimu na jitihad. Idhan hununga joka ujajaru hundoka yo mengoni mwezi nongo muhimu ya lazimu mru yazifanye na usiku wa Arafa wa usiku ikaule mtukufu hadisi au hata mtume sallallahu alayhi wasallam harone sauka ya hindi uondo usiku ikao shetani yekaoneha mdhalilifu mbungufu utihindu yani mrika ule uwe urungama kabati usiku ikao shetani uwe urungama haku hadhalili haji ono mbungufu hamande yaumu Arafa au kwa uondo usiku ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yohambie malaika yahahe yaukayahiri na mwangalio wa rumahangu waja haula wa harmuma halani hao no makazini hao shu'than ghubra yani hunu nagaba na utaabifu na ilihiri ili waje watekeleze hiji watahe maghfira ya hangu watahe samaha ya hangu watahe rehma ya hangu haizonga mumshuhudio ninyi malaika wa hangu ushhidukum ya malaikati anni qad ghafartu lahum ya ukati wa ghufirliye madhambi yao wonti pia bahi shetani iblis alayhi la'na yuzi yani yurunga makia siotosha haukangu ono kayahiri ye hazi yaifanya harmoma hakamili au tozaino wanadamu na uangamiza na uwahendesa hule ne rehma ya Mwenyezi Mungu haizo haja hundoke hazi layonti pia itoka henda jababasi au kahafanya hazi layonti pia garo wangu shoho musizoni waja wajihundu harma ya occasion ya usiku mzima hamanda unu wataha maghfira Mwenyezi Mungu hawaghfiria ye madhambi ya hao wonti pia ya mahamili domo hawavira na ulaulio aza Mungu jihundu kangurudende andise azero. Idhan yabo yunge unisawa usiku hamada huo kwa usiku muhimu ikao mtume sallallahu alayhi wasallam harone zaharma hadithi rojina ambao kama min yawmin aktharu min an ya'tika Allahu fi kabati usiku ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yurahuri hawinji min yawmi Arafa yazidio ya Arafa ma min yawmin kabati usiku ikao aktharu min an ya'tika Allahu ikao boka hawinji wa ukamnyezi Mungu ya rehuri owandu nomroka watende mroni min yaumi Arafa yazidia wa usiku wa Arafa. Idha nabuhunu usiku hamandu wa usiku ya lazim mbake harumata mru yafunge wa usiku huo shaharuma mru hindi de mri kauleo kati haruma ye haji kemri kaungu fanywe haji yosunna hosoni mahe yafungue kemru uti mhaji hunu yosunna yafunge usiku hamandu ne mwanadamu kaule ujondo kange na udhri wa ukange mwade ya ukakana ushinda afunga usiku hamandu wo na tosharikiana no wangu haruma ufanyaze ibada na tofanya wingi wa usome Qur'an na tofanya wingi wa uraze auradi rekangu joka kana astaghfirullah la ilaha illa Allah ya swali mtume sallallahu alayhi wasallam ya jenezi tahlil la ilaha illa Allah wallahu akbar subhanallah haina nau'u ya dhikri yonti pia yaifanye nane ze nau'u zirojina za njema za usaidi wa wanadamu za sadaqa za urenda njema za leo mruyazifanye ili asharikiane no
wana nyama Islamu ma mu'minina armaze thawabu neze rehma neze neema za usiku hamanda huo onunga joka ujajaru ndo kamengoni mwezi rongo muhimu ya lazimu mru yajitayarishe ndonondo armaze nsi huzinu mru yaje yazifanye mengoni mwe hindi ndo mrupanga yajitartibishe yajiorganize yashinde yahunde mnyama yaje yamtsinze yaje yadhihi yensihu yaidi au zensihu ndaru ikao zohamba ayamu tashrik baada yensihu yaidi idhan mruna tofanya hama do wakati mru yalone mwana jokanza mbeho salini yajokanza lisowa ndu ya walise mahombe ya maele yani mru yafanye shughuli mru akuhandisa ujitayarisha ataheze mbuzi atahejao idhan mruna joka inuyo muhimu rane zozo nsipia mru yajipange yajandalie yaje akeba mojano wajoka udhihi usiku hamanda huo ikawa joka ujajaru ndo kaya mtume sallallahu alayhi wasallam amba ukaya ma amila ibn adam yani yekafanya mwanadamu yauma nahri usiku waidi ndongo ikao ahabu ila Allah ikao zohanzi wa hako hamnyezi Mungu min ihraqi dami yatende yaho mndu taye damu yani ho mndu tinza mnyama wa innahu la yu'ta yawm alqiyama na ukaye mnyama wa mtinza wola wadhihi ujoja maudun twa kiyama yakubalieva mweja yabalieze nyonga za haya wa ash'ariha nelepuzi wa adhlafiha wa inna dama na ukaye damu ya hemnyama wola la yaqa'u min Allah bimakanin yedamu ila yani wasili daraja ya juo hamnyezi Mungu qabla an yaqa bil ardi rahaye jatishia bade jumanti fatibu biha nafsa ila nabo ngeone sawa kahindi ngelazimu mru yajipange yatahe ye mnyama wa utinza usiku hamandu wo na bwe mnyama wonge lazima yake hindi yake mnyama ikao yajoka mnene yajoka mwema yatojoka na ifeli ya ukaya kena msongwe au ya nguhe mdu au yake namba ifeli toka yonti pia shake mnyama mwema ake mnyama mwema ulona nyama mru yaji yatinze usiku huo ikao ngajoka ujajeru ndo kaya haina mru ikao leo ngena ngumilikie kutie shahula yenswahili nane zinsi undaru zambao ayamu tashriq ya hula raina wala nrika ondo alo harmezo mbana yahe nanwa yeluwaye ya uliba ye nyumba haizo abo hunekange nizo vayazidi mba hindu yabo yabonge lazimu yatinze yadhihi ye mnyama hunu yo sunna muakkada yasisinriwa huludhihi yo sunna waja utena ala alkifaya idhan abike so jayundi haruma daho yembaba yani kabatize mwayeza ushindati batinzwa zinyama zingi yojo utosheka mzima hatundi haukaya yembaba mfano hatinzi baishe mnambuzi mzima kwa kakati na zemweye za utinza buzi za satena hazo yojo utosheleza yojo ukasunna ya utosheleza wala mrikao ndo wa wadati hamade namna ikawa ikaze mwayihengi hizo hunu yo lazimu haina mru yatinze wala wandu wadaho joka ngumiliki ya haina mru yatinze wa illa wanrujo utanganyiha reka wandu wadaho zima reka mru na wanzani wahe au mru na famina famizasa tena wanrujo utanganyiha wandu mfukare watinzi mbe au watinzi ngamia bimana mbe nzima au ngamia nzima yo ujua yika uluhia ya wandu mfukare reko wandu mfukare wala wadaho zima reko wandu mfukare wala wamalaho menji wojo usharikia na harma mnyama mzima haina mru hapartisipe haina mru hatuambabi watanganye rialila wahulu mnyama mzima watinzi hani ya hao mfukare idhan wondo upande wa ho uluhia ikao yo lazimu eojo shinda selo yahula mahalani ikao do mru yaliyo ejo shinda yajitinzi yeye bimana ende arenge mnyama waye yaje ya kenti yatinze yabo yonde ya lazimu mru yafanya amma ikake na humkinishiha amama halani hamanda hunu yo namna yonziro okaleoa we ushinde wende watinze mnyama wa hao yabo leo hunu mrujo ulazimi yani mrujo wakili mru hatinzi ya mru
ekanga bo possibility ya ukevala wakati mrola joka utsinza yabo yo afdalu yo njema wende washuhudie mnyama wakati ya joka utsinzwa na hununga joka ujajaru hundo kaya hata mtume sallallahu alayhi wasallam hunu haduhambi mtume sallallahu alayhi wasallam hunu haone saukaya hindi akahambia wala masahaba kajuha wende washuhudie mnyama wa hahobo yatsinzwao na ukaya haina wakati yatsinzwao yedamu istihao haruma ya ardhi yani isdubao bonti ono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngughufiriliyo ye madhambi yao ne makosa yao ila nabo huningekanga jokiri ushuhudie bimaana ukebala yabo yo afdal ya ukaya ukebala ushuhudie ekake na humkinishiha hamadi namna rahamba wakabala washuhudia hamadi namna mtumeambia Fatima ya qumi ila udhiyatika fashhidiha fa innahu bi awwal qatratin min damiha yughfar laka ma salafa min dhunubik ya ukabufati juha wende wahimilie mnyama wahobo yatsinzwao mshuhudie umwangalie we yatsinzwao hauka letone la mwando la damu lidhubao harumaye ardhi Mwenyezi Mungu yo husamihi madhambi yao yatende idhan ekaka zina ushida za mkinishiha yabo hungejo utosha utowe ye valeur yani utowe mapesa unike mru hamada rizikofanya hunu mru anikaye ye harmwe busheri au mru anika mru wandu wataho hizi nyama mru amwakili ya ukaya yatsinze badala ya hao ngondo hatinzi badala ya hao atobali ye nyama hakwerea kabati hatamba taabu ekai jayundriha ngabandu wako wensale swala uka ekale otija tinenge mapesa tinike busheri au tinikaja mru fulani hende mfano hende hatinzi nyama inwa jina au gajangalia zila za lazimu abo yiswihi au geja yiswihi ikausa utowa ngawe na uaminifu ya ukaya mwanadamu woyi mwanadamu muislamu woyi mwanadamu ikaule ogu kaja shuhuriha ya ukayojulihaniha na mivanti na mikarakara na ndrabo na zuzo ntipia shauni kamrika ule oye dhahiri yahe yeti mdumuyi ekaito mkini shabala hende atwendarenge nyama indwa jina yatinzo hale yega jaitinza jatwendarenge nyama hula bala werea au gonzi au mbuzi yatinzwa hula yatutinzwa heli ni yahe ye udhi ya bala werea wewe husawdihi wale kwa salabak shabu ilo la hahina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shabu wewe kutina madhara idhan abuhunu zenamna izozo ntipia ngaziyodwa humkinishiha mengoni mo wakati mruya tinzao yabuhunu mbaba bismillahi wallahu akbar allahumma taqabbal minni amadi namna mtume sallallahu alayhi wasallam au mramba allahumma taqabbal min fulan hata he namna hiyo bimaana hunu yosunna mruyaje ne bismillah wakati mrika odo mruya tinzao engeneze adabu zinrajina za utinza haina mnyama wonti pia haizo abuhunu ngarjoka ujajaru hundo kaya ekamru hatinzi yo lazimu ye nyama yila mruya yehanyise wakele fungu la mrihanti yale yene fami wakele fungu la ukaya mruya renge ya tasaddaqi ya ninke ya maislam hasatan dala majirani maislamu ikaundo wa uzingiza ila nshamba titoti nzakanti haliwa yeche yesunna doka ya mruyale ekaudhi ule shawaja tena mru ya distribue ya ininke wala mamaskini ili usiku hamada huo na usiku wa furaha shawandu wonti pia wake haruma furaha wandu wale mbahiru idhan abuhunga joka ujajero ndo kazintihu ayamu tashiriki izo ntihu za utinza izo ntihu za mlo izo ntihu za masterehi haizo abizo no ya lazimu mruya jipange ranzinda abaha mruya jitartibishe ajihenti ya ukando kwa hamada hizo zije zishinde zifanyishihe mruya sharikiani ne mwanadamu ikaulewa ya juhanza ya dhih shakati na zemanye hunu yatike na harara wala tike na haja na tuzidisha zile ibada zinru jina ya juka mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa Mwenyezi Mungu hamswifu harumwe Qur'an amba bil mu'minina raufur rahim mtume sallallahu alayhi wasallam amba harisun alaykum ma anittum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim yani mtume sallallahu alayhi wasallam harumwe maislam ne mu'minin
ikaundo wamdunga yeye raufun yena irumbi rahim yena rehma yenda mno haizo hungarjoka ujajarundo kamtume sallallahu alayhi wasallam wakati ya kaudhihi haizo hunu hadhihi mnyama haniya yahahe nane ahli yahahe baada yabo hakana mnyama tena hadhihi ambao kaya yinu min ummati Muhammad bismillah wallahu akbar Allahumma taqabbal min ummati Muhammad idhan yabuhunu ikavuja hundaye nafasi wadhihi juu kamtume wahaho nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawonde mtume wahaho hadhihi hadzina lahaho hadhihi badala yahaho izo zonsipu ya ilihindi ili watijoka Islamu ambao kaya kajanji ya harumaze rehma neze khairi neze baraka zansihu na usiku hamandauni ila nabo ndo pande wa udhihi ikaonga rujwa ukaudhihi luone soka yo sunna miongoni mweze sunna zamba ya hatu Ibrahim alayhi salam ikao yonge singopsa hadarsain raji ya honesa namna ikao ndo zajiri atabaka huja vaihansi wa sunna yinu ya udhihi nane zenongo za hiji zonti pia ikawa alitoka hundo kazinji ngazivungata nao na mtume Ibrahim nani mwana wa hahe mtume Ismaila alayhima assalam yendongo yasa tena doka nyakati nyitukufu hamada zinu nyakati kaoleo yo ulazimu mru yazivame yazitukuze hauzidi haina amali njema yonti pia na haina manongo ya kheri yonti pia ujikurubisho Mwenyezi Mungu rione sayetumu na hizo shaunu wakati undu wakati wa utoe zaka undu wakati wa utasaddaqi undu wakati wa usaidi maskini undu wakati wa usaidi wandu ikaundu wa taabi hao undu wakati wa mru yani wa mrunganya ila mbanche ya hae ini ambao silatul rahim mru ya saidio wa mzaya ya saidio wa nanya ya saidie zefami mru ya himena haina nongo njema yonti pia haukanya kati za tukuziwa hamada zinu haina mbanongo njema wa himaniyo bimana abunge yuzidishao haku wohondano na thawabu zinji rahana nyakati za saten hamade namna ikao nyakati hamada zinu za bama izinu nyakati ya lazimu mru ya zibame haujende sahule na maasi haujende sahule na udhuluma haujende sahule na haina nongombi zonti pia yo lazimu mru ya jipuwe nizo harumazi nyakati zonti pia khasatan zinyakati zinu ikaundo za bama haukawa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub haina mru ya tukuza ze symbol za Mwenyezi Mungu haina mru ya tukuza ezabo mani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bahia yongo ni sawa min taqwa alqulub ngeone sawa ila taqwa ya tulilia ya wambando rondo ya kantino rondo haruma yemiyo idhan yabo hunu tunazidisha njema mbyajendese yajipuwe na haina rongo bizonti pia na haina rongo za maasi zonti pia idhan ngarikazo yabo na uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ukaya yarini ke tawfik ya ufanya njema hakuwa harumazi nti huzini nawe sana bo mwanadamu muislamu nishili yao sana uprofiteze nti huzini fungaze nti huzini zo shenda ikakuna ushinda ufungeze shenda tosa na yaumu arafa iti ubire tosa na usiku wa ufunge ikakuna ushinda ufungeze ntuzo shenda tosa na ufunge beishe nchashi ikakuna ushinda hata tosa na ufunge baishende usiku uzima huo ambao yaumu arafa uzidisheze amali njema zinu jina za satena harumazi nti huzinu ili uje kwa pamoja na ambao joka uvuna utijoka shonga wala utijoka mbika uleo mwangamifu au wakati kaudo ndo azidio baraka idha nabunga romba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yariwafikishe yarinike umri mle wa haruma khairi yariwafikishe rinjie harumazi nti huzinu hauzifanya haufanya ibada na ujikurubisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ujende sahule na maasi na uhombabo Mwenyezi Mungu hutukufu haizi nti huzinu kando rinji yao ujiritole urihafadhi uhafadhi maislam ni libaya la huwa de wa corona nani mabaya yonti pia Mwenyezi Mungu towe udhulumifu harmai ardu utowe udhulumifu harmai nti ya hatu urejeze wanadamu harmai nzia za sawab harmai nzia ya haki Mwenyezi Mungu vukishe masiwa ya hatu Mwenyezi Mungu hafadhi ya shaabu ya hatu nani maislamu wonti pia ujalie
haina muhimma ulio harma ze maisha ya hatu harma uhayati wa hatu rekando uhayati wa haina mzima harmasi hodahoni rekando upande wa hahene mrumshe au mrumme au upande wa hahene wana au upande wa hahene fami au mihimma ilo harma miji ya hatu neze taabu zilio harmensi ya hatu. Mwenyezi Mungu tueleezwe insha Allah urinike khairi, urinike baraka, urinike unono, urinike maisha mema, urirengezize wana, urirengezize wana, urirengezize wana nana maisha ya hatu haujimdifu. Wasalamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Narjuhu nana haruma nyakati za satena insha Allah.